Seharian becari gawian di pasar kada taulihi. Bayangkan pian, uyuhnya sidin tu nah. Habib, tapi bacari gawian kada dapat gasan maongkosi ading-ading nih. Imbahnya sidin ka pasar bepadah lawan urang, "Adakah gawian di sini? Adakah gawian di sini?" Kadada jar. Kami kada perlu bantuan, kami kada perlu tenaga pian, kami kada perlu, kada perlu, kada perlu. Orang kadada nang perlunya bantuan. Kada dapat ai. Cuma ngaran urang hati barasih, pian sabar banar manarima ujian ini. Masuk sidin ka masjid. Masuk ka masjid. Mulai kamarian duduk di masjid sampai isya. Jar kaum, pian kaluar kah kada kah? Jar kaum nih, karena masjid handak kami kunci. Kan urang di kota-kota tu dikunci. Jar sidin, aku kada kaluar. Diam dulu. على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضاة الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Halaman 5. Keutamaan-keutamaan akhlak yang baik, dalam kurung hati bersih. Satu, dipujinya Nabi sendiri. Keutamaan akhlak nang baik, satu, dipujinya Nabi sendiri. Karena akhlak bukan ibadat. ولعل أعظم ما مدح الله به رسوله صلى الله عليه وسلم حسن الخلق. فقال جل شأنه: وإنك لعلى خلق عظيم. Dan kebanyakan sifat yang Allah puji dengan itu sifat akan Rasulnya adalah husnul khuluq. Firman Allah, "Dan sesungguhnya engkau sungguh di atas akhlak yang agung." Nang mamadahakan akhlak mulia khusus untuk Nabi Muhammad itu Allah Ta'ala badahulu dalam Quran, memuji kabagusan akhlak Nabi. Kalimatnya pun khuluqun azim. Jadi jar ulama kita, khuluqun azim itu hanya bisa dimiliki oleh Nabi Muhammad. Adapun khuluqun karim itu bisa dimiliki oleh kita. Jadi beda antara karim lawan azim. Jadi khuluqin karim, andaikan disebut la'ala khuluqin karim biasanya. Tapi ini Allah menyebut Nabi Muhammad, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Engkau ini, wahai Muhammad, kata Allah, sungguh memiliki akhlak yang sangat agung, sangat mulia, azim. Jadi khusus jar azim itu hanya untuk Nabi Muhammad. Di lain pada Nabi kada kawa azim. Itu perbedaannya. Jadi kalau kita nih baik, orang baik di kalangan kita, Itu hanya dapat titel khuluqun karim, akhlak nang baik. Kada sampai nang kaya Nabi khuluqin azim tu, kada sampai. Kawalah kita nuruti Nabi, yo? Ditawak urang di batis, tawaki urang pakai batu, batis badarahan, sampai malaikat manawari, "Gunung ni aku hampaskan, biar matian tambuk wan hintalunya barataan." Paribahasa pang, "Biar matian barataan." "Kada," jar Nabi, "jangan." Jawaban Nabi tu kaya itu ja, "Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun." Ampunilah masyarakat ulun tu, ampuni kaum ulun tu, karena buhannya belum tahu. Kaytu Nabi tu. Coba mun kita tawari urang. Eh, jar malaikat, tu nah, itu mahual tarus ulun ikam nah. Kuangkatakan pohon kariwaya ni lah, kugugurakan kayanya. Eh, lakasi jar malaikat aja, udah lambat, mau aku ngintu ada di dunia. Ini kan kita, jadi kita ni sabaik-baik kita kada kawa manyilip kaya apa, maniru nang aslinya kaya apa akhlak Nabi itu kada kawa. Luar biasa. Hari-hari diludahi urang, garing urangnya, ilangi Nabi. Kita ada harapan itu. Main hati biar mailangi nang kaya itu. Allah hari-hari ludahi urang, datang mailangi inya garing. Bah, rarai. Bungkulan aku. Ini kita, ya, aja saya kumpulan banget, kau tak aku minta ini itu. Inya mahualani saurang, awak menanti. Pasti dah kaya itu. Jadi kebaikan kita ni masih khuluqun karim kelasnya. Akhlak kita ni akhlak mulia, bagus jua, cuman kada kawa menandingi nang kaya apa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kedua, tidurnya seorang yang berperangai baik di malam hari akan ditulis sebagai orang yang bangun, dalam kurung, ibadat malam. Dan sepanjang hari ditulis sebagai orang yang berpuasa, sekalipun ia tidak berpuasa. Dalam kurungnya itu diambil dari kitab Al-Fawaidul Mukhtarah. Fawaidul Mukhtarah itu kalam-kalam yang banyak, apa, pelajaran-pelajaran Habib Zain bin Smith, ditulis oleh Al-Habib Ali bin Hasan bin Ahmad Baharun. Orang nang kalakuannya baik, jar sidin, di malam hari itu ditulis kaya orang beribadat. Padahal orangnya guring ja. Guring, tapi ditulis kaya beribadat. Oleh karena akhlaknya urang ni baik, nah, ni untungnya leh, urang baparangai baik, bahati barasih, hati kada rigat, biar paribahasa guring samalaman suntuk, pahala jalan tarus. Pahala baibadat jalan tarus. Itu luar biasanya. Siang pulang ditulis nang kaya urang puasa. Walaupun kada puasa, maksudnya sunat lah. Ramadan tu lain. Kalau dipaham ke Ramadan ini, paham kaya itu guru aja, baik-baik akhlak ai. Jadi siang Ramadan parai. Mana baik akhlak pulang ngarannya. Nang ngarannya rukun Islam tu kan kawa ditinggal-tinggal. Ini maksudnya nang hari-hari biasa, ini kan kita kada puasa nih misalnya hari ini, kada ada puasa. Tapi karena di dalam hati ini barasih, kalakuan baik, perangai bagus, maka seakan-akan kita ini berpuasa, dapat pahala puasa di hadapan Allah. Itu berkat daripada berisi hati nang barasih. Yang ketiga, uqiyatun min a'malil batini khairun min biharin min a'malil zahiri. Sekitar 41 gram daripada amal batin itu lebih baik dari 300 liter dari amal zahir. Uqiyah, uqiyah tu sekitar 41 gram. Baratnya tuh 41 gram amalan batin lebih baik daripada 300 liter. Orang mimin kaliangan ini. 41 gram beratnya. Kayak apalah 41 gram? 41 gram. Kira-kira minyak harum ini udah lah 41 gram ya. 41 gram. Nah, minyak harum ini bisa berapa gram? Amalan batin 41 gram aja paribahasa baratnya itu lebih baik daripada 300 liter amalan zahir. Ini berapa liter nih? 50. 550 mili, setengah liter. Hanya setengah liter. 300 liter amalan zahir, baratnya kayak 300 liter, itu lebih baik amalan batin nang sedikit, cuma 41 gram timbangannya. Lebih baik daripada 300 liter amalan zahir. Artinya, nang paling diitihi banar tu di dalam ini nah. Nah, lalu kita ni bagamatan mambujuri nang di dalam. Zahir baamalan jua, tapi di dalam nah iyanya banar. Itu tuh. Sadikit amalan batin lebih baik daripada banyak amalan zahir. Semisal kawan kita jungkang-jungking, inya sumbahyang sunat nih, 10 rakaat misalnya. Kita dua rakaat haja. Tapi dua rakaat kita nih, hati ini dasar barasih, hati ini tunduk di hadapan Allah, kadada napa-napa ai. Pokoknya fokus saja orang ini. Nang 10 tadi macam-macam, dalam hati ini ada baungah lah, ada nang kisah apa-apa lah. Jadi harat nang dua pada nang 10. Nah, itu tuh modelnya. Jadi ukurannya tuh di hati ini nah. Ukuran di hati. Hati nah iyanya benar dipandang oleh Allah Ta'ala. Yang keempat, menyampaikan kepada Allah. Orang nang berperangai baik ini lakas sampai lawan Tuhan. Bahasanya lakas dapat makrifat. Kalakuan-kalakuan nang baik ini lakas maantarkan sampai kepada makrifat. Qala al-Jailani, berkata Imam Syekh Abdul Qadir Jailani, "Ma wasaltu ilallahi, ma wasaltu ilallahi ta'ala biqiyami lailin, wala siyami naharin, walakin wasaltu ilallahi ta'ala bil kirami wat tawadhu'i wa salamati sadri." Artinya, telah berkata Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Tidaklah sampai aku kepada Allah Ta'ala dengan memperbanyak ibadat salat malam dan puasa siangnya." Aku ni, jar Syekh Abdul Qadir Jailani, sampai jadi wali, sampai kepada Allah, bukan karena aku banyak ibadat malam, bukan karena aku banyak puasa hari siang. Kada itu jar sidin penyebabnya aku jadi wali. Akan tetapi, sampai aku kepada Allah sebab sifat pamurah. Satu. Kemudian sifat tawadhu dan hati yang bersih. Maraqil ubudiyah bilangnya. Aku jar sidin sampai kepada Allah Ta'ala tiga nang kugawi. Satu, beisi sifat pemurah, dua, merendahkan diri, kada sombong, nang ketiga, hati bersih. Ini nang maulah aku sampai kepada Allah. Nang tiga ni nah maulah sampai. Karena sidin pamurah, urangnya pambarian, kada pamalar, lakas jadi wali. Jangan mimpi pian jadi wali mun pian masih pamalar. Jangan mimpi jadi wali pian. Kadada urang wali nang pamalar. Kadada. Cari ja mulai bahari sampai hari kiamat. Kadada Tuhan maulah urang jadi wali mun inya pamalar. Pamalar, bakhil. Bakhil tu lawan urang. Amunnya pamalar lawan diri sendiri dan pamalar lawan bini serta keluarga, ngarannya syuh. Lebih parah daripada bakhil. Lawan keluarga palarkannya, lawan ja bini nang kaya alaikum. Bini nang baju compang-camping buruk kada digagantikan laki. Marasa, napa lagi? Sian, apa laki lawan urang kaya ini lah. Mun pian, Bu ai, tapalaki lawan pamalar, kayapa kira-kira? Protes kada? Nah, protes tuh. Abu Sufyan tuh pamalar ya orangnya. Abu Sufyan. Bini sidin Hindun. Hindun bini sidin. Pas masuk Islam, rupa-rupanya Abu Sufyan ini masih belum bisa membuang perangai pamalar nih. Jadi jar Hindun mamadahi Rasulullah, "Ya Rasulullah, bulihkah ulun mancuntan duit Abu Sufyan?" Maambil duit laki kada bapadah. Bulihlah, apa jar Nabi alasannya? Karena Abu Sufyan kadada bari ulun nafkah dalam hari itu. Sedangkan kami parlu makan. Bolehkah ulun maambil hanya sekedar untuk menutupi keperluan hari itu? Apa jawaban Nabi? Naam. Boleh ikam mancuntan duit laki ikam. Maambil duit laki kada bapadah, boleh, asal laki dasar kada maungkusi. Hari ini nah, jangan salah paham. Kan bulik nih, habis duit laki dalam kantong kita. Camoh ya. Jar guru tadi boleh aja maambil duit, anu jar, duit laki saurang, paling abangnya. Ada kalah udah dengar. Nang boleh diambil itu mun laki kada memberi nafkah hari itu. Misal, pian peraturan rumah tangga masing-masing dan ini kada kawa disamakan. Kelas laki pian nih ekonominya menengah misalnya. Sanggup haja membarii bini pengeluaran sehari 50.000. Sanggup aja artinya manukar gasan makanan, iwak, sayur. 50.000 sehari pengeluaran wajib. Lalu hari itu nya laki ini kana angin pamalar. Kada handak bari bini. Mamalarakan janya bini, kayapa nukar iwak, nukar sayur ngini mun kadada nang dijulungi duit oleh nang pian. Tahu ai janya laki. Wari ini handak mangutil-ngutil duit nang ada tuh. Akhirnya misalnya daripada kada makan, bolehlah bini bacuntan maambil. Boleh, mun kasusnya nang kaya itu. Nah, boleh. Berapa maambilnya? Saapa takaran hari-hari itu. Rajin 50.000, ambil 50, kada boleh maambil 100. Kada aja langsung esok, kada boleh. Esok bisa laki basuh mamunjuki. Nah, itu aturannya harus jelas-jelas mendengar nih lah. Tuh ada kisah riwayatnya tuh, anu Hindun bakisah lawan Nabi itu dalam kitab Mukhtasar Abi Jamrah. Ada kisahnya di situ. Boleh jar Nabi, ikam ambil duit laki ikam, saapa inya pacang mambari jatah, cuma kada diunjuknya, ambil jatah ngintu. Nah, sisanya kada boleh, itulah. Jadi, munnya kita saurang jadi bini, bila laki mambarii sambut, laki kada mambarii, kada usah manggarunum. Cuma, nah, wajibnya tuh bila laki kada mambarii, boleh pian maambil bakidip. Maambil basasambunyian boleh. Bahasa kasarnya mancuntan lah, cuma kada mancuntan kada pang, hak saurang jua nang diambil kaya itu nah. Sisanya kada boleh binian ai. Tapi nang bacari ampun laki kada boleh. Namun biasanya leh, kita jadi laki ini harus maklum pang. Bila maunjuk duit 100, bini bilanja 40.000, angsurannya kada lagi. Tuh harap maklum dah. Jadi kita bila jadi lalaki, maunjuk duit ke bini 100.000, jangan ditagih angsurannya. Karena biasanya bibinian tuh kada bisa memulikakan angsurannya. Langsung buatnya naco, buatnya ke kantongnya saurang. Tapi biasanya ada hikmahnya bibinian tuh kaya itu. Kadang-kadang rahatan kita kada baduit, inya mau kaya, berapa aja pian parlu duit? 5 juta janya laki. Nah, ulun ada tabungan 7 juta. Uma banyaknya janya laki nih. Di mana ikam bulihi duit? Nang rajin-rajin pang bila pian barii bilanja angsurannya ulun tabung. Han, ini bini yang cerdas. Nah, bini nang kada pintar lo angsurannya lo layawakannya ke mana-mana. Nah, mun bini nang cerdas ditabungnya, kaluku janya laki parahatan kada baduit, ngintu barang nang digunakan. Bini pintar ngarannya. Tapi nang gawat ni hutanginya saurang gin nang ngalih. Nang gawatnya, bila saurang parlu duit tuh 5 juta tuh aku mahutangi lah, jangan dibarikan. Nah, ini nih camuhnya pulang. Dikira handak nang membarii, mahutangi lah. Ya jua ya sabar ya. Jadi kadada orang jadi wali itu nang pamalar, kadada. Berataan pemurah. Kemudian bersifat tawadhu, merendahkan diri. Kenapa jar maka Baitullah di Makkah tu bejurut urang mendatangi? Sejurut urang mendatangi ke situ. Ternyata setelah diteliti, kadada di muka bumi ini dataran yang paling rendah kecuali letaknya di Makkah. Nah, Makkah itu posisi Baitullah letaknya paling rendah ada di muka bumi. Tempat nang tarandah ada di muka bumi. Akhirnya berkat kerendahan inya, derajatnya diangkat Allah. Urang bejurut mendatangi. Oh, bejurut datangan ke situ karena kerendahannya. Rasulullah kaya itu jua. Nabi kita waktu sidin, nabi-nabi nang lain ditakuni, "Siapa ikam?" "Ana," jar Nabi Adam, "Ana Adam Sofiyullah." Masing-masing menjawab, artinya pangkat-pangkat nang dibarii oleh Allah Ta'ala. Tapi waktu ditakuni Nabi Muhammad, "Muhammad, ikam siapa?" Ya Allah Ta'ala menakuni. Nabi kita menjawab, "Ana abduk, ulun hamba pian." Bepadah hamba aja. Akhirnya berkat sidin bepadah hamba, diberi titel Habibullah, kekasih Allah. Merendahkan diri lah. Berapa banyak orang yang merendah, derajatnya diangkat oleh Allah Ta'ala. Kiai Hamid Pasuruan itu termasuk contoh paling rancak merendahkan diri sidin. Kiai Hamid itu bila bersalaman lawan anak-anak Habib, pasti sidin nang mencium tangan anak Habib. Di Jawa itu kan disebut yik. Kalau kita di Banjar, ayik. Anak-anak Habib nang halus-halus tuh, yik, yik. Yik. Biasa di Jawa dikiau bila yik itu berarti anak Habib. Bila ada anak Habib bersalaman dengan Kiai Hamid, itu Kiai Hamid nang mencium. Mencium tangannya. Bukan anak Habib tadi nang mencium tangan Kiai Hamid. Tapi Kiai Hamid nang mencium tangan Habib. Bila ada anak Habib sembahyang berjamaah, taka belakang, alih sidin ke muka. Itu Kiai Hamid tuh, saking tawadhunya. Pernah waktu berjalan bersama-sama, beirit berjalanan, ada habaib dari Malang, ada habaib dari Pasuruan. Sidin bergandengan tangan. Di tengah-tengah Profesor Doktor Al Habib Abdullah bin Abdul Qadir Bilfaqih Malang. Di sampingnya ada abahnya Habib Taufik, Habib Abdul Qadir bin Husain Segaf. Bergandengan tangan, Kiai Hamid bergandengan tangan. Itu yang lain semuanya pakai sandal, Kiai Hamid kada bersandal. Kiai Hamid kada bersandal, waktu arak-arakan itu. Saking tawadhunya. Akhirnya derajatnya diangkat oleh Allah. Baya gurunya handak meninggal, Habib Ja'far bin Syaitan handak meninggal. Karena ketawaduan sidin, merendah tarus sidin di gawiannya, diangkat oleh Allah. Sepeninggal Habib Ja'far bin Syaitan, kadada ulama yang paling masyhur di Pasuruan kecuali Kiai Hamid. Nah, Kiai Hamid inilah yang dimasyhurkan oleh Allah. Itu berkat sidin marandah. Dan jar Syekh Abdul Qadir Jailani, hati nang bersih ini nang maulah aku lakas sampai kepada Allah. Hati ini kadada rigat lalu-lalu. Nyaman biar mun bisi hati barasih. Mun bisi hati rigat, ya Allah, minik hidup nih. Napa kurang hati pikirkan. Kadada nyamannya, istirahatnya hati ini kadada. Ketenangan batin ini kadada. Kadada didapat karena hati saurang berpanyakit. Ini pang nang makanya kita ni mengaji kitab tasawuf, mengaji pelajaran-pelajaran nang membicarakan masalah hati barasih nih, supaya bisa jua hati kita nih menjadi barasih. Sahubung lah di luar tuh. Jadi banyu aja, Bang. Hujan amas di sana, di luar nih keloncatan keluar. Di dalam nih loncat keluar. Hujan amas. Nah, ini jar Syekh Abdul Qadir Jailani nang maulah aku lakas sampai kepada Allah karena baisi perangai nang baik, baisi hati nang barasih. Bahari di Pulau Jawa, di Pulau Jawa itu ada seorang habib nang kadada sakulah. Artinya sidin tu mun ditakuni mondok di mana, kadada. Sidin kadada mondok di mana-mana. Tapi kemudian sidin masuk di dalam jejeran barisan wali-wali yang terkenal di Pulau Jawa. Padahal kan kada sekolah. Apa modal sidin jadi wali? Cuma sebuting, akhlak bagus banar. Itu ja. Akhlak sidin tu baik banar pian. Sidin ni orangnya bisi dangsanak binian banyak. Sidin ja nang manyandang tulang punggung kaluarga. Saharian bacari, bacari gawian di pasar kada taulihi. Bayangkan pian, uyuhnya sidin tu nah. Habib, tapi bacari gawian kada dapat gasan maongkosi ading-ading nih. Imbahnya sidin ka pasar bapadah lawan urang, "Adakah gawian di sini? Adakah gawian di sini?" "Kadada," jar urang. "Kami kada perlu bantuan, kami kada perlu tenaga pian, kami kada perlu, kada perlu, kada perlu." Orang kadada nang perlunya bantuan. Kada dapat ai. Cuma ngaran urang hati barasih, biar sabar banar manarima ujian ngini. Masuk sidin ka masjid. Masuk ka masjid. Mulai kamarian, duduk di masjid sampai isya. Jar kaum, "Pian kaluar kah kada kah?" Jar kaum nih, "Karena masjid handak kami kunci." Kan urang di kota-kota tu dikunci. Jar sidin, "Aku kada kaluar, diam dalam masjid aja." Diam dalam masjid. Cuma urang hati barasih, sidin ni hati barasih banar. Siapa beliau? Itu Al Habib Ahmad bin Ali Bafaqih. Habib Ahmad Tempel, urang manyambat. Ya, tempat sidin di Tempel, Yogyakarta. Anak sidin tu rancak kaluar aja. Anak Habib Ahmad Tempel ni Habib Umar ngarannya. Umar bin Ahmad Bafaqih. Rancak ceramah di Haul Datu Nafis sidin. Ma anak sidin meninggal jua sudah. Beberapa, anu, sebulan yang lalu kah meninggal anak sidin. Habib Ahmad Tempel ni orangnya kada sekolah, tapi hati barasih. Bamodal hati barasih, sakalinya tangah malam, ngaran dalam masigit sorangan, ada dua cahaya datang mamaraki sidin. Imbahnya baparak, langsung baucap, "Assalamualaikum ya waladi." "Assalamualaikum, wahai cucuku." Badiri ai sidin. "Siapa pian?" "Ana jadduk, aku kaimu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nabi Muhammad datang, tapi badua, bakawan. Nabi kita Muhammad ni bakawan datang. "Siapa nang di samping pian, wahai kai?" Jar Rasulullah menjawab, "Ini Balia bin Malkan." Nabi Khidir alaihissalam. Abul Abbas Balia bin Malkan. Nabi Khidir datang di higa lawan Rasulullah, baimbai badua. Jadi jar Rasulullah, "Nih, nang di higaku ni nang pacang malajari ikam." Langsung dilajari oleh Nabi Khidir alaihissalam. Satumat ja malam itu dulu pelajaran pertama. Bulikan, bulik ka rumah, sidin subuh. Subuh bulik ka rumah, masya Allah. Tiba-tiba aja urang pina baikan lawan sidin barataan. Timbul ada nang manukarkan nasi, ada nang maatari duit, ada nang macam-macam ai. Timbul rame rumah sidin tu, hari-hari didatangi urang. Urang minta banyu, minta apa, minta apa. Paling rancak rajahan-rajahan dibarii sidin. Itu paling rancak. Dibari sidin, urang masalah ini dirajahakan sidin, ampih. Nah, macam-macam masalah tu. Akhirnya rame, sidin hari-hari duit ni kada kasandangan lagi. Urang datang ya, maatari ka rumah. Nabi Khidir nang awal-awalnya malajari atas perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ulun pernah mandangar salah satu murid sidin bakisah. Kan inya urang Kalimantan Selatan, waktu sekolah di Jawa, mangaji sidin ka wadah Habib Ahmad Bapakih nih, maambil berkat mangaji satumat. Nah, sidin bakisah, Habib Ahmad Bapakih itu, jar sidin, setiap 40 hari dibawa ka buah laut oleh Nabi Khidir. Belajarnya kada di darat, bawah laut. Adalah manusia bapajal buah laut kada pakai alat? Mustahil. Tapi ini Nabi Khidir nang tukang bawa. Jadi belajaran di bawah laut, 40 hari sekali ke laut dibawa oleh Nabi Khidir. Nabi Khidir langsung gurunya. Itu hebat di sidin tuh. Banyak cerita-cerita unik ya, banyak. Banyak cerita unik nang dikisahkan, artinya tuh kada masuk di akal. Kada masuk di akal. Nah, kisah-kisah sidin lagi hidup tuh. Pernah jar terjadi antara sidin lawan Habib Abdullah Bilfaqih. Habib Abdullah nang di Malang tuh Bilfaqih. Ada sidin Habib Ahmad Bapakih. Habib Ahmad Bapakih ini berokok. Orangnya berokok. Jabul berokok terus. Ada Habib Abdullah Bilfaqih ini orang ahli hadis. Maharamakan berokok. Habib ini berokok. Nang ini kan, nang ini maharamakan rokok, nang ini handak berokok. Maka tagabung badua nih. Di satu tempat tagabung. Jadi Habib Ahmad Bapakih ini berokok ai. Wah, berokok. Jadi jar Habib Abdullah Bilfaqih, haram, haram. Jadi marawa nih. Jar sidin, jar Habib Abdullah Bilfaqih, matikan, matikan rokoknya. Haram, haram, matikan rokoknya. Jadi jar Habib Ahmad menjawab, kalau saya matikan rokok ini, mau ndak angin ribut terjadi? Dah, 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 jar Habib Abdullah Bilfaqih, matikan. Imbah sidin mati rokok, wah, angin ribut, kaya angin topan kaitu kan. Baputar cengkini angin, kaya puting beliung terjadi. Habib Abdullah Bilfaqih mana, eh sudah, nyalakan lagi, nyalakan lagi rokoknya. Berokok pulang, sidin malikit rokok, ampih angin langsung. Wah, itu. Itulah. Jadi jar sidin aku ni berokok membakar setan gitu. Rokok ampun sidin tu membakar setan. Nah, kisah itu ulun dapat dari salah satu murid sidin nang mengisahkan nang waktu sidin berokok di hadapan Habib Abdullah Bilfaqih. Salah satu orang nang pernah batamuan lawan sidin, maambil berkat lawan sidin. Sidin bakisah lawan kita. Nah, kaitu. Kami jua wali lah. Kita ni apa ada kawan berokok, berokok sama. Ya, malikit rokok tadu, hujan aja berokok ya. Terus ini malikit rokok, aduh hujan langsung, yo dikit aja rokok. Pikiran kada tadu, hati ada kan. Nah, jadi mun ditarik kesimpulan napa, Habib Ahmad bin Ali Bafaqih ini diangkat Tuhan jadi wali lantaran hatinya barasih banar. Lalu didatangkan Allah, ya Rasulullah lawan Nabi Khadir nang langsung mengajari lawan sidin. Walaupun riwayatnya sidin kada sakulah. Sidin kada sakulah, kada tahu napa-napa, tapi bisa ilmu macam-macam karena pangguruannya Nabi Khadir alaihissalam. Nah, jadi bagus-bagus ya akhlak supaya lakas jadi wali kaitu nah. Kalakuan kada sampuraka, kada kawa jadi wali. Lebih baik lalu akhlak wan urang kampung tapahual tarus. Di pangantinan tuh bila inya ada kada bisa kada takalahi. Pasti bakalahi di pangantin, apa-apakah dirabutakan. Di saikung tambahi lagi uyahnya, uyah di saikung gin cukup ai jar. Kaya mamalarakan ampun tuan rumah ada jua. Macam-macam kalakuan manusia nih. Jadi mun handak lakas jadi wali, bagus-bagus kalakuan. Yang kelima, mendapat kemuliaan. Orang berakhlak baik ini dapat kemuliaan. Asyarafu bil adab la bin nasab. Kemuliaan itu dengan adab, bukan dengan sebab nasab atau keturunan. Nang aslinya kemuliaan itu didapat karena adab, bukan karena nasab. Kita membanggakan nasab behimat. Misal, kita nih, datu kita bakaramat, lalu kita membanggakan sidin itu memang suatu keniscayaan. Harus, tapi di balik kebanggaan itu ada nang harus kita jalani. Kalau datuku jadi wali, kenapa aku kada jadi wali? Harusnya aku ni mun datuku bajalan kaya kaini, aku pun maumpati jua. Kan kaya itu. Nah, jangan sampai nasab mulia itu dibanggakan, disombongakan. Jangan sampai. Nah, kita ni maka bila handak mulia pakai adab. Pakai adab. Sekira-kira datu kita tu himung. Datu kita orang terhormat, datu kita orang mulia, datu kita orang bakaramat. Kita harus meniti jejak langkah datu kita. Oh, datu kita mangaji bahari 10 tahun di pondok. Kita paling kada, mun kawa sama, mun kada kawa sama, minimal mendekati sama. Oh, datuku bahari 10 tahun mangaji di sekolahan. Aku paling kada 7 tahun. Artinya taparak haja nih sudah. 7 tahun. Datuku bahari amalan sidin satiap malam membaca salawat handak guring 500 kali. Aku harus sama jua kaya datuku, sakira-kira aku dapat kemuliaan kaya datuku jua. Ini nang mantap. Makanya jar pepatah Arab, kok ada, "Laisal fata man yaqulu hadza abi, walakinnal fata man yaqulu ha ana dza." Tidak dinamakan seorang pemuda nang madahkan, "Tu abahku, tu kaiku, tu datuku, nang harat tu abahku, nang harat tu umaku, nang harat tu kaiku, datuku." Bukan itu seorang pemuda. "Walakinnal fata man yaqulu ha ana dza." Tapi nang dingarani seorang pemuda, inilah diriku sendiri. Inilah hasil karyaku sendiri. Ini nang ditambayakan. Bukan membanggakan itu, tapi tampakkan diri saurang bisa tampil kaya datu jua. Nah, kaya itu nang mantap. Tampaiakan mana ulihan kita. Datu kita ulihan kaya itu, kita pang ulihan mana? Mana ulihan kita? Nah, ini nang mestinya kita laksanakan pada diri kita. Kalau pun dibalik urang itu nang bari supan pian. Kaya tak rahat membanggakan. Nah, tu abahku, abahku nah, abahku, kau pang jurang sama lawan abahmu. Ini kulihati jurang kau ni 90 derajat lain pada abahmu. Abahmu jurang tuan guru besar, kau napa? Pembudatnya di kampung kau. Kada bari supan lah. Pas bari supan jadinya. Makanya al-asyraf bil adab la bin nasab. Ngarannya kemuliaan itu didapat dengan adab, bukan dengan nasab. Jadi tatkala kita diunjuki oleh Allah Ta'ala nasab nang mulia, kita syukuri dan kita turuti datu-datu kita nang mulia bahari lah. Itu nang kita turuti. Apa nang kebaikan-kebaikan sidin, kaya apa manakib sidin, itu nang kita ambil, nang kita turuti. Jangan sampai disambati urang, anu, abah ikam jurang bakaramat, ikam bakarami. Sampai sambati urang nang kaya itu tuh. Artinya nih, napa nih nang kita membaca di sini nih? Artinya kita nih disuruh manampaiakan adab pribadi kita. Bukan hanya bisa membanggakan, ini nang ditampaiakan. Bukan hanya bisa membanggakan. Tampaiakan kaya apa adab kita, menjalani kaya apa jalan datu kita, menjalani kaya apa jalan kuitan kita nang sudah mulia, itu nang kita turuti. Bukan hanya bisa mengatakan, "Itu kuitanku harat, itu kuitanku harat, itu kaiku harat." Bukan hanya itu, tapi turuti kaya apa sidin. Kaya apa sidin kaya itu nah. Sakira-kira jangan kita ni mambari supan kaya itu. Mun misalnya urang kuitan awam, abah urang awam, mama urang awam, timbul anak urang alim, itu tuh kada tapi anu banar kan. Artinya nih hebatnya tuh kuitannya mencetak nih luar biasa. Kenapa kuitannya sama pada awam, timbul anaknya alim? Nang jadi PR besar itu, mama kita alim, abah kita alim, timbul kita buntat. Ini bari supan banar ini. Nah, maka harusnya bila abah kita alim, mama kita alim, kita harus lebih alim lagi. Kita harus lebih alim lagi. Makanya jar almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ, kalau ayahmu seorang petani, ibumu seorang petani, kamu harus jadi bos padi. Abah wan uma bahari menjual banih taka urang, ni sekarang kita nang jadi bosnya. Kita nang tukang tukari banih urang. Jadi bos pabrik kita. Nah, harusnya tuh itu. Jangan sampai abah jadi petani, uma jadi petani, awak ambil ubah pulang jadi petani. Nah, ini. Jangan kayak itu aja sih. Harusnya tuh ditingkatkan. Kayak memang nasib takdir di tangan Allah, berarti itu paham ya sudah. Nah, maksudnya nih cita-cita kita jangan rendah pada ngintu. Abah pedagang kaki lima, uma cuma ibu rumah tangga. Kita harus jadi pebisnis yang hebat. Nah, kayak itu artinya nih lebih karya kita nih lebih harat daripada kuitan-kuitan kita. Nah, kayak itu mestinya. Abah jadi maling, orang jadi perampok gitu lah. Jangan begitu. Ya, nang baiknya, nang baiknya, nang kada baik jangan diturut. Nang baiknya aja. Ya, jadi orang nang beadab, orang nang berperangai bagus itu mendapatkan kemuliaan. Wa an Abi Yazid rahimahullahu ta'ala anhu qal, "Alajtu qalbi 10 minas sinin, wa lisani 10, wa nafsi 10, fakana qalbi as'aba thalathah. Fahadhihi, fahadhihi, ay hadhil jumlatul mausufah bil azimah." Aku obati atau aku jaga akan hatiku 10 tahun. Menjaga hati sidin 10 tahun. Dan lidahku 10 tahun. Dan nafsuku 10 tahun. Maka adalah hatiku paling susah dijaga. Maka ini jumlah yang disifatkan dengan besar. Sirajul Talibin, Syarah Minhajul Abidin. 10 tahun jar sidin aku maobati hati. 10 tahun aku menjaga lisanku supaya jangan bapandir nang kada baik. 10 tahun jua aku berusaha menundukkan hawa nafsuku. 10 tahun berarti aneh. Nang paling ngalih jar sidin kutanding dari nang tiga ini, nafsu, lidah, hati. Nang paling ngalih kutundukkan, nang paling ngalih kuobati hati. 10 tahun maobati hati jar sidin, uyuh banar. Uyuh banar. Artinya napa bahasa kitanya? Hati ini rawan banar lawan panyakit. Nah, makanya mun kada rancak maasah pian, kada rancak pian mangaji ilmu tasawuf, kada rancak bakumpulan lawan orang soleh, hati itu bisa tambah rigat. Nah, makanya kita tuh bakumpul nang kaya ini nah, dikaji kitab tasawuf, supaya harapan kita napa? Hati itu makin barasih. Jangan lagi hati itu nang mambala kalakuan nang kada baik sama sekali. Jangan. Lawan urang belajar supaya menerima keadaan. Urang nyaman saurang seadanya, tarima babanatan. Kaya itu, kada lagi nang manggarunum. Bahari garunum tarus, bila malihat urang nyaman, oh, inya haja nang batukar amas saban hari, saban minggu. Inya haja nang manukar amas. Bamamai, wahini sudah balajar tasawuf, ampih dah bamamai. Paham dah artinya rajaki sidin taganal pada aku. Nah, berarti paham dah, kawa manjudahi. Malaja anak urang bagus-bagusnya, anak saurang bilang buntet banar-banar. Sakit hati sidin. Sakit hati. Oh, dibulikakan barataan ni Allah Ta'ala manyuruh saurang basabar. Nah, itu maksudnya. Bagamatan supaya hati ni barasih lah. Bagamatan, bagamatan. Bagamatan bu ibu lah, bagamatan bu ibu ai. Hati itu supaya barasih. Lalakian gin banyak ai hati nang rigat jua. Ma bibinian tabanyak lagi kira-kira. Nah, rancak nang rangut-rangut muha, rancak masam muha. Ini ni oleh karena hati kada barasih. Lawan urang kada mau managur, lawan urang kada mau marawa, kada mau manyapa. Ah, hati rigat banar. Kita balajar supaya hati kita ni barasih. Nah, gin situ gin dulu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi lawan kita hati nang barasih, hati nang selamat daripada berbagai macam penyakit. Mudah-mudahan nang hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluasakan Allah Ta'ala rajaki nang halal, dikabulkan segala hajat, hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan nang baisi hutang lakas lunas, nang balum babini mudahan babini, balum balaki mudahan lakas balaki, nang balum baanak mudahan diberi Allah Ta'ala anak, anak yang saleh salehah, manfaat dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan kita barataan selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala tilka niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. رب احينا شاكرين، توفنا مسلمين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا ربنا يا مجيب، أنت السميع القريب، ضاق الوسيع الرحيب، فانظر إلى المؤمنين. بجاه طه الرسول، جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سؤل، رب استجب لي آمين. يا أرحم الراحمين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. اللهم انقلنا والمسلمين من الشقاوة إلى السعادة، ومن النار إلى الجنة، ومن العذاب إلى الرحمة، ومن الذنوب إلى المغفرة، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن الخوف إلى الأمان، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الذل إلى العز، ومن الإهانة إلى الكرامة، من الضيق إلى السعة، من الشر إلى الخير، ومن العسر إلى اليسر، ومن الإدبار إلى الإقبال، ومن السقم إلى الصحة، ومن السخط إلى الرضا، ومن الغفلة إلى العبادة، ومن الفترة إلى الاجتهاد، ومن الخذلان إلى التوفيق، ومن البدعة إلى السنة، ومن الجور إلى العدل. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا، وعلى الدنيا بالتقوى، وعلى التقوى بالعمل، وعلى العمل بالتوفيق، وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك، المنهي إلى جنتك، المصحوب ذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله، يا الله، يا الله، يا رباه، يا رباه، يا رباه، يا غوثاه، يا غوثاه، يا غوثاه، يا أكرم الأكرمين، يا رحمن، يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا المواهب العظام، نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. اللهم نسألك التوفيق لمحابك من الأعمال، وصدق التوكل عليك، وحسن الظن بك، والغنية عمن سواك. إلهنا يا لطيف، يا رزاق، يا ودود، يا قوي، يا متين، نسألك تألها بك، واستغراقا فيك، ولطفا شاملا من لدنك، ورزقا واسعا هنيئا مريئا، وسنا طويلا، وعملا صالحا بالإيمان واليقين، وملازمة بالحق والدين، وعزا وشرفا يبقى ويتأبد، لا يشوبه تكبر ولا عتو ولا فساد، إنك سميع قريب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، كرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واسع الكرم. تقبل الله منكم.